Cái mà xem còn á. Đứng mà. Đứng ngủ mà. Được. Berbagai jenis hewan biasanya sering ditemukan di alam liar atau di habitat aslinya. Namun, apa jadinya ya jika beberapa jenis hewan ini ternyata ditemukan di dalam tembok? Tak hanya itu loh, hewan-hewan itu pun sempat membuat para pemilik rumah ketakutan karena perilakunya yang tak biasa. Dan berikut beberapa penemuan hewan yang bersembunyi di dalam tembok versi on the spot terbaru. Suara aneh di balik tembok. Di dalam rumah kita terkadang sering menemukan hal mengejutkan sekaligus tak terduga ya. Bahkan terkadang kita sering mengalami hal aneh dan misterius saat berada di dalam rumah. Seperti kejadian aneh dan misterius yang dialami oleh warga India berikut ini. Beberapa waktu lalu, ada sebuah kejadian aneh yang viral dan menjadi buah bibir warganet di media sosial. Pasalnya, pemilik rumah tiba-tiba mendengar suara yang sangat aneh dari dalam tembok rumahnya. Karena penasaran, pemilik rumah pun mencoba mencari tahu hal tersebut dengan cara membongkar tembok rumahnya. Perhatikan yang terjadi. Setelah berusaha mencari tahu hal aneh itu, tak disangka ternyata dari dalam tembok rumahnya itu terdapat seekor kambing besar yang terperangkap. Terlihat jelas dalam video, kambing itu hanya bisa terdiam dan tak bergerak di antara tembok rumah. Beruntungnya sih pemilik rumah berhasil mengetahui hal itu dan mengeluarkan kambing malang itu dari dalam tembok rumahnya. Waduh, ngapain sih Bing? Sarang lebah di dalam tembok. Jika pada umumnya lebah bersarang di pepohonan, kali ini kalian akan melihat sarang lebah yang tak biasa dan mengejutkan. Pasalnya, beberapa waktu lalu pernah terjadi sebuah kejadian aneh dan tak terduga di Amerika Serikat. Karena sering mendengar suara dengungan aneh, sekaligus pemilik rumah itu pun mencoba mencari asal sumber suara itu. Setelah menghabiskan waktu yang cukup lama, tak disangka loh, ternyata dirinya menemukan sarang lebah di dalam tembok rumahnya. Karena takut terkena serangan para lebah, pemilik rumah itu memanggil seorang penyelamat lebah madu untuk mencari sarang lebah yang ada di dalam tembok rumahnya. Berkat infrared, penyelamat lebah madu itu pun berhasil menemukan sarang lebah tersebut. Setelah tembok rumah dibongkar, terlihat sebuah pemandangan yang sangat mengejutkan. Pasalnya, ukuran sarang lebah itu sangatlah besar sob. Pria tersebut pun memotong sarang lebah itu dan memasukkannya ke sarang yang kosong. Ular piton di balik tembok. Cái mà xem còn á. Đứng mà. Đứng ngủ mà. Được. Selanjutnya ada momen menghebohkan ketika seekor ular piton sepanjang 15 kaki sedang bersembunyi di balik tembok ruang tamu. Saat itu pemilik rumah yang bernama Som Chai Subda sedang asyik menonton TV. Namun karena dia mendengar suara desisan aneh, pria itu mencoba mencari sumber suara tersebut. Dan setelah dicari-cari, tak disangka loh, ternyata di balik tembok rumahnya ada seekor ular piton yang berukuran cukup besar. Ruang apa?
Diketahui, peristiwa aneh tersebut terjadi di kota Bangkok, negara Thailand. Merasa ketakutan, pria itu pun memanggil tim penyelamat hewan untuk mengevakuasi ular piton itu. Berselang lama, tim penyelamat pun datang dan langsung membongkar tembok rumahnya menggunakan palu. Proses evakuasi itu pun memakan waktu yang cukup lama, sebab ketika hendak diambil, ular piton itu justru semakin masuk ke dalam tembok. Sehingga hal tersebut membuat petugas menjadi semakin kesusahan. Beruntungnya sih, upaya para petugas itu tak sia-sia, sebab ular piton tersebut akhirnya berhasil dievakuasi dan dibawa keluar. Kucing dalam tembok. Dan yang terakhir, beredar sebuah video yang memperlihatkan seekor kucing yang terjebak di dalam tembok. Diketahui, video tersebut diunggah oleh akun Instagram @infotekniksipil pada Senin 11 Oktober 2021 lalu. Dalam video tersebut, mulanya terlihat seorang pria yang sedang membongkar tembok menggunakan palu agar kucing malang tersebut dapat selamat dan keluar dari dalam tembok tersebut. Tak berselang lama, setelah pria tersebut membobol tembok bata, tiba-tiba keluar menyembul kepala kucing berwarna putih. Kucing itu pun langsung berusaha keluar melalui lubang sempit yang tadi dibuat oleh pria tersebut. Setelah berhasil keluar dari dalam tembok, kucing berwarna putih tersebut nampak langsung kabur dan berlari dari menjauhi tempat tersebut. Tidak diketahui sob, bagaimana kucing tersebut bisa masuk ke dalam tembok yang sudah jadi tersebut. Diduga, kucing tersebut terjebak masuk saat menaiki tembok itu, lalu terperosok ke dalam celah antara batu bata. Kejadian itu pun menuai ribuan komentar warganet di kolom komentar unggahan video tersebut. Cái mà hả xem còn á, đứng qua con, đứng qua con, Nah sob, itulah tadi beberapa penemuan hewan yang bersembunyi di dalam tembok versi On The Spot terbaru. Terima kasih telah menonton video ini, semoga kalian terhibur ya. Dan sampai jumpa di video On The Spot terbaru selanjutnya. Bye-bye.